Bayi 5 bulan batuk-batuk. Setelah pakai cara ini, alhamdulillah mereda. Batuknya sampai tertidur pulas. Ini loh, Dek. Dikasih ini loh. Diborehin lagi. Udah nggak usah nangis. Dah, yo. Sembuh ya, Dek. Nggih. Sembuh nggih. Cantik sembuh nggih. Heeh. Biar nggak batuk lagi ya, nggih. Sayang, mama sedih kalau kamu capek. Kalau kamu batuk gitu. Dek Rania juga cantik. Dek Rania udah sembuh. Dek Rania udah sembuh. Cantik. Sembuh. Pinter no. Tadi batuk-batuk Dek Rania nggih. Sakit. Oh, geleng. Wis pinter ya geleng ya. Geleng. Gimana nek geleng. Geleng. Piye? Pinter. Cup sayang. Cup sayang. Yuk gendong mama ya. Saya panaskan bawang putih, lalu dihaluskan, campur dengan beberapa tetes minyak telon, kemudian oleskan ke seluruh tubuh bayi, leher, dan kaki. Ini loh, Dek. Dikasih ini loh. Enak ya? Enak nggih. Dikasih ini loh Mas Rafa yo nangis. Dikasih lagi. Diborehin lagi. Udah nggak usah nangis. Dikasih lagi deh. Dah, yo. Sembuh ya, Dek. Nggih. Sembuh nggih. Cantik sembuh nggih. Heeh. Biar nggak batuk lagi ya, nggih. Sayang, mama sedih kalau kamu capek. Kalau kamu batuk gitu. Semoga cepat sembuh ya, cantik. Iya Allah, cantiknya anak mama. Dah yuk gendong mama yuk. Iya Dek Rania, geleng-geleng gimana? Dek Rania, geleng-geleng gimana geleng-gelengnya? Cantik. Geleng-geleng gimana cantik? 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 Ayo, geleng-geleng gimana cantik?
Geleng geleng geleng. Geleng geleng geleng. Iya, ding ding neng enang enang kling neng. Endi cantik cantik. Geleng-geleng ini Dek Rania. Dek Rania geleng-geleng gimana? Geleng-geleng geleng-geleng. Geleng-geleng geleng-geleng. Geleng-geleng geleng-geleng. Iya, geleng-geleng. Geleng-geleng gimana geleng-geleng? Udah sehat cantik. Geleng-geleng geleng-geleng geleng-geleng. Geleng-geleng geleng-geleng geleng-geleng. Geleng-geleng geleng-geleng geleng. Geleng-geleng. Geleng-geleng geleng-geleng geleng-geleng. Geleng-geleng geleng-geleng geleng. Mama kenapa sambil Cantik cantik cantik. Cantik cantik cantik. cantik cantik cantik. Geleng-geleng geleng. Mama Pinter. Geleng piye geleng? Udah ceria lagi cintaku. Walalalala. Habis dikasih ini ya. Tadi ya. Bawang kasih minyak telon ya, Dek. Bawangnya mana? Udah sehat, Dek. Cantik ya, cantik kena. Cantik, Udah sehat, cantik. Ma. Batuknya tinggal dikit. Cantik gini cantik. Dek Rania cantik. Dek Rania cantik. Cantik cantik cantik. Hello cantik. Main lagi ya. Semangat. Mama ditendang tadi, nggih. Walalalala. Cantik. Gini. Gini loh. Dikasih ya, Dek ya. Dikasih apa, Dek? Bawang ya, Dek. Kasih minyak telon bareng ya, Dek ya. Ini mainan apa? Cantik. Gini. Jangan rewel ya, cantik. Semoga cepat sembuh. Kukur apa itu? Kukur apa itu? Gila sing kosong mau ya, Dek ya. Sing digoreng gosong di panggang gosong ya, Dek ya. Ani ya. Bawang ya, Dek ya. Oh ya, Dek ya. Enggak ya, Dek ya, cantik ya. Anak kesayangan mama. Sayang. Dipegang Dek Rania. Makasih cantik. Masalah apa udah sembuh belum? Sudah sembuh? Oke, tak doain cepat sembuh juga ya. Dek Rania juga cantik. Dek Rania udah sembuh. Cantik. Sembuh. Pinter no. Tadi batuk-batuk Dek Rania nggih. Sakit. Oh, geleng. Wis pinter ya geleng ya. Geleng. Gimana nek geleng. Geleng. Piye? Pinter.